Kali ini saya akan menjelaskan mengenai tuberkulosis dan etika batuk yang benar. Yuk kita kenali terlebih dahulu pengertian TB. TB paru adalah penyakit yang disebabkan oleh Mycobacterium tuberculosis, biasanya menyerang paru, kemudian menyerang ke semua bagian tubuh. Seseorang yang terkena infeksi dapat menyebabkan partikel kecil melalui batuk, bersin, berbicara, atau tertawa. Apa sih gejala TBC? Batuk berdahak lebih dari 3 minggu, batuk dapat bercampur darah, berkeringat di malam hari tanpa aktivitas, dan penurunan berat badan. Apa itu etika batuk? Etika batuk adalah cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau dengan baju, jadi bakteri tidak menyebar melalui udara dan tidak menular ke orang lain. Anda sedang batuk atau bersin, tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi menyebabkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Anda dapat mencegahnya dengan mengikuti etika batuk dengan benar berikut ini. Saat Anda batuk atau bersin, lalu gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan baju bagian dalam, kemudian lap tangan. Gunakan masker penutup hidung dan mulut selama Anda batuk dan bersin. Buanglah tisu setelah gunakan ke dalam tempat sampah. Cuci tangan Anda segera dengan air mengalir dan sabun atau bersihkan dengan alkohol. Jangan membuang ludah atau dahak di sembarangan tempat. Dengan menjalankan etika batuk ini, maka kamu ikut membantu untuk menghindari infeksi di sekitar kita.